أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد عباد الله إن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب العالمين رحمة مودي باب مبد قلب السلمانة رب العالمين رحمة ملتي مبد مجوان طنقاويا ونخوشي عميا قرطال كت رب العالمين شفاي بون ساخن ما بنرد رحمة مريم ما ببت ساخن ما جحيل ما بهداية ببيند. Rabb el-Alemîn her kesekê tangaviyê de ji tangaviyê derê xit. Rabb el-Alemîn her kesekê miradek dilî de hebe mirada wî hasil bikit gelî bira. Min wesail tezkiyet nefs gele cara muhtacî hindek bîrhatinan e. Em her roj bînin ji van tişta. Belê da daîmen em zivirin ber bi Xwedê Teala ve û em heqîqeta mezin ji bîr nekin ku ew jî êk ji wan nuqta em bijinê mirin e. El-yeqîn bil-mewt we ma ba'dehu, mirin wextê tê ka çi dîf mirinê de heye û piştî mirinê heye gelî bira. Mirin heqîqeteke kes jê xilas nabit. Em hemî dê mirin. Hemî mexlûqat, îns û cin û melaîket nîne xudan ruhek illa dê mirit, bes Celle Celalu Rabbil Alemîn bi tenê namirit. Ayeta Quranê dibêjit Qul innel mewtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulaqîkum. Tu çend birevî, tu kî ve biçî, çend çiya doxtora, çend xwe bike qesr û qusîra û cihê ewêdiyê asê de, labudde mirin dê her êt. Fe innehu mulaqîkum ew dê li mirovî digerit, ne hewce mirov li dî biçit, mirin têt. Cihekê melûm e, deqîqeyeke melûm e, ne tu deqeyekê texîr dibî, ne berî wextê wê têt. Ille cihê xwe de têt. Qul innel mewtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulaqîkum. Nîne Xudan ruhek ji vê mirinê xilas bibin. Thumma turaddûne îlâ âlimil gaybî weşşehâde feyunebbi'ukum bimâ kuntum te'melûn. Em hemî dê çin û dê li def Rabbil Alemînê hazir bin û ev tiştê me kirî û me gotî em hemiyê dê bêjin û dê îtîrafê pê kin. Ayeteka dî çi dibêjit? Bijit îleyhî mercî'ukum cemî'a. Em hemî dê zivirin bo kê? Bo wî Xwedayê mezin. We'dallahî heqqen eva we'deke Rabbil Alemînî ser xwe day nîne Xudan rihek ille dê mirit. Innehu yebde'ul xelqe thumme yu'iduh liyecziyellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti bil-qist wellezîne keferû lehum şerâbun min hemîmin ve ezâbun elîmun bimâ kânû yekfurûn. Em hemî dê hazir bin rojekê mew'idekê îleyhî ku bo Rabbil Alemîn Celle Celaluhu. Eva Xwedê Teala we'da day û em ê roj bo roj li bere Xwedê em herû ezîzekê û heval û mirov û kes û karet xwe ji dest din, manayê roja me jî dê êd. Da her kesek bigehte heqê xwe. Mirovê baş û çak da heqê xwe wergirit. Mirovê xirab û gunehkar da ew jî cizayê xwe wergirit. Carekê pisyar ji pêxemberî hate kirin ji ensariyekê. Ensarî ew in xelkê Medînê. Gotî ya Resûlallah sallallahu aleyh we sellem. Men ekyesun nas, kî ji kê ji mirova hemî bi aqiltir? Û gotî pêxemberî gotî ew ê ew mirovî ji hemîya bi aqiltir ew ê mustemir mirinê tînte bîra xwe û hizra wî û tefkîra wî di mirinê de şûr dikit. Ve eşedduhum îstî'daden lil mewt. Û karê vê rojê dikit sefereka dûyre û dirêj e. Ev emrê hene yê çit? Em ê berin mirinê tên û mirin ya pêş me ve têt. Vê tu karê vê rojê bikî. Eger mirovî hizra hindê kir bo qebrî û bo piştî qebrî te bo xwe çakiyek, îbadetek, taetek te li gel xwe bir, pêxember dibêjit aha ew mirovê bi aqil in, ewana başiya dinya û axretê bi dest xwe veyînan. Gelî bira hizra xwe di ax ewêdiyê dumahîkê de bike. Ka em dê ser başiyê çin an em dê ser xirabiyê çin? Çiko pêxember dibêjit emr hemî li serekê û fetra mirina mirovî serekê, Innemel a'malu bil xewatîm. Însan dê dumahîka xwe çi de xitim kit? Dê çi de qifil kit? Erê başiyê an jî xirabiyê an îbadetî an taetî an jî ser guneha dimirit. Ji ber hindê Rabbil Alemîn evê gelek xwe westandî. Ewilî Rabbil Alemîn dê kerema axretê jî gel kit, dumahîka wî jî ser başiyê bit bi izniha Xwedê. Yuthabbitullahu ellezîne amenu bil qewli thabiti fil hayatid dunya ve fil axire. Ve yudillullahu zalimîne ve yef'alullahu ma yeşâ. Însanê Misliman vê daîmen tirsa wî ji dumahîkê bit. Xusûsen wextê mirov gehişte emrekê, ber bi pîratiyê ço, pênciyê û şêstê û heftê û zanit xilas dumahîk e. Her rojekî bi bizanit her lehzeyekê te hendîn melekil mewt bî mêvanê wî. Ew ê carekê bi tenê sera mirovî dit, wê carê jî mirovî ji dinyayê derê dixit. Ji ber hindê pêxemberî gelek bi tirs ev dua dikir, Ya muqellibel qulûbî sebbit qelbî elâ dînîke we ta'atîk. Vêt em jî bi xwe vê duayê bikin. Heke ev e pêxember bit û ulul ezm bit, efdalul xelq bit. Bêjit çiku dilê însanî yê nabeyna her du tilêt Rebbil Alemînî celle celaluh. Divê divê bo xirabiyê, divê qulipînit bo başiyê. Bije em dua hawarê xwe digihîne wî Xwedayî ku dilê me ser axireta, ser îmanê û ser rêka Îslamê sabit bikit. Û em her jî em dijî bijin ya muqellibel qulûb sebbit qelbî ala dînîke we ta'atîk. Îne sehabeyekê got ya Resûlullah, gotî em me îmana bi te înay, Me îmana bi Îslamê înay û bi Quranê înay, ma dilê me dê carekê ser de çit? Îna ji ber hindê Pêxemberî gotî, Belê, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu dilat qulipînit an bo başî an xirabiyê. Hizra xwe bike bo vê rojê, wextê qiyametê, Yewme hum barizûne la yexfa alallahi minhum şey. Limenul mulkul yewme lillahil wahidil qehhar. El yewme tucza kullu nefsin bima kesebet. La zulmel yewm. Innallahe serî'ul hisab. Wê rojê bîra xwe bîne wextê em ji qebra radibin beramberî Rebbil Alemînî. Et rîs û pêxwas û serkol ka çawa zikê da xwe derketiye. Û tiştê me hemî aşkera ye. Çi tiştê me yê veşartî nîne, la yexfe alallahi minhum şey, çi tiştê me yê berze nîne. Eva em ji xelkekê di veşêrin, em neşên wê rojê veşêrin. Me bivêt û me nevêt hemî tiştê me keşif kiriye. Xirabiyên me û başiyên me. Bila nê kes wê rojê medhê xwe nekit. Bila nê kes xwe hizir nekit, ewî baş e, ewî Xwedê Teala gotî tu yî baş î. Bîra xwe baş û baş bo vê rojê bîne. Ew roja wextê bijit Rebbil Alemîn behsê kafirî kir fekeyfe tetteqûn în kefertum yewmen yec'elul wildanu şîba. Gelî Bisilmanê vêt em jî bîra xwe bînin ew roja wesa ya bi tirs, biçûkê savaş tirsa de pîr dibit û serê wî spî dibit dê emrê wî îhtîmale neh deh sal e berê xwe dê bîj emrê wî 98 sal e. Mana wê hindî hind hîsab ya dijwar e. Rebbil Alemînî wextê bêj femen ye'mel mîthqale zerretin xeyran yera we men ye'mel mîthqale zerretin şerran yera. Hizra xwe bîne me çend zerrêt xêrê û gunehê hene. Rebbil Alemîn dê hemiya hijmêrit û dê hemiya hesab kit. Çi tişt berze nabi def Rebbil Alemînî çiku ehkem ku Rebbil Alemînî adil e. Hizra xwe bo vê rojê bîne wextê mehkema mezin tête deynanê. Mehkemel edlil îlahî ye. Rebbil Alemîn hakim e û Rebbil Alemîn adil e û Rebbil Alemîn Celle Celaluhu êk êkê ji me dê înit û dê li gel axivit. Rojeka wesane yewme yecme'ullahu fîhil ewwelîn wel axirîn. Qul innel ewwelîne wel axirîne lemecmû'ûne îlâ mîqâti yewmin me'lûm. Hizra xwe baş û baş bo vê rojê bîne, wextê Rebbil Alemîn mexlûqata xweş Ademî heta dinya xirabit, îns û cinnê twî û melaîketê twî hazir dikin. Hemî hazir in. Rebbil Alemîn jî tê Celle Celaluhu mehkemê deynit, mîzanê deynit û eva e'mala dê înit, Yewme yetetayeru's-suhuf, herêk ji me kitaba wî ya dest de, an jî destê te yê rastê an destê te yê çepê ye. Hizra xwe bîne tu bi xwe wextê rojane devê te çi dibêjit, emelê te çi dibêjit, erê te nivêjit xwe kirin, egê te xe yanî her tiştekê başî û xirabî hemiyê hatîne nivêsînê. Roja qiyametê Rebbil Alemîn. Sefha sefhên me dibêjte te tu bi xwe bixwîne Iqra kitabeke kefa bi nefsike lyewme aleyke hesîbe. Dê ka tu bi xwe hesaba xwe bike ya zalam û tu qerarê ser xwe bide û ev e te jiyana te ye û te bi destê xwe ye nivêsî. Hizra xwe bo wê rojê bike berî axiftin ji devê mirovî derkevit, berî emelekê mirov bikit ka em baş anî xirab, çiku bizane rojekê dê bîra mirovî van tişta înit û hîsabî dî derê hebit. Bîra xwe wê rojê bîne, Yewmeîdin tu'radûne la texfa minkum xafiye. Hûn hemî dê beramberî Xwedê sekinit. Ebed keş we neşit xwe veşêrit an emelê we mîte berze. Ji ber hindê Rebbil Alemînî înzarekê dite me bişt ya eyyuhen nasu ittaqû rabbekum inne zelzeletes saeti şey'un azîm. Gelek û gelek xwe bitirsîne bo vê rojê. Wextê zilzal bi erdî hemê dikevit kewnî hemê dikevit. Zilzaleka wesane ber serberî namînit. Xudan ruh namînit. Bi wextê Rebbil Alemîn zelzeletiş saeti şey'un azîm yewme terawne wextê tu bi çavên xwe bînî tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at jinik hemlê wê ji ber çit û neşê tevî dî bikit nizan pê nahesit biçûkê xwe têlit û tu ji tirsê Xwedê Teala direvit û dibere xwedî însan wekî sekranan e belê haş xwe nîne hindî hind ezaba Xwedê Teala dijwar e û ne disekran in. Em bîra xwe bînin û em dê hazir bin. Vêt em gelek û gelek hişyarî heku te ruha xwe bivêt. Eger te nefsa xwe bivêt hizra xwe vê rojê bike wellahî em dê bînin. Îna Pêxemberî silavet Xwedê ser bin gotî erê ev hîn zanî kîş roja gotê ne ya Resulullah Xwedê û Pêxember çêtir zanin gotê ve ew roja Rebbil Alemînî gazî Adem bab Adem dikit bêştê ka hilo nesîbê cehennemê derêxe ji zurriyeta xwe. Îna Adem dê bêştê ya Rebbî çend in bêştê her hezara êk bo beheştê yê dî hemî bo cehennemê ne. Sehabe hemî tirsan Got, Ya Resûlullah, pa me keş me naçit biheştê. Îna behsê Yacûc û Macûca kir û mirovê kafir û ew. Gotê, Heç ku hîn stêrek spîl gayekî reş ku hîn hindê dikê min. Ji ber hindê ededê cehnemiya gelek e, bes gel hindê jî vêt gelek mirov hişyarî xwe bibit, yanî mirov hisaba xwe bikit, tehawinê tê de nekit. Rojeka geleka bi tirs e, bira ji birayê direvit, Kiç ji deykê direvit, mirov ji ê ku didirevin. Yewme yefirrul mer'u min exîhî we ummîhî we ebîhî we sahîbetîhî we benîhî likulli imri'in minhum yewmeidin şe'nun yugnîh. Mirovatî namînit, nîne bab û kur û kiç li wêrê heta mehkeme nête deynanê. Herêk şole bi xwe heye, nefsî nefsî ka ez ê xilas bim ji cehenemê an ne. Min şole kurê xwe nîne, kiçê şole deykê nîne, birayê şole birayê nîne. Eva nesê Quranê ye. Ev herê kesekê ji xwe ditirsit. Sifetê hîsabê çawa ne gelê bira? Her hîsabek vêt mehkemeyek hebit û hakim hebit û qediye hebit û şahid hebin û muttehem hebin. Wextê tu bizanî mehkeme mehkema Xwedê ye. Û tu bizanî hakim jî Xwedê ye. Xwedê Teala Celle Celaluhu çi tişt li ber berze nabit. Ellezî ye'lemu sirre ve exfa. Ellezî ye'lemu xaînetel e'yun ve ma tuxfi sudur. Wellahî xwe dilê mirovî de tiştek hebit Xwedê zanit. Wextê nazreyekê çenda xefîf bit Xwedê zanit û nivêsiyel de fî berze nabit. Eve hakim e. Û edaleteka mutleq e, heqê zalîmî berze nabit. Cihê reşwê û bertîliyê û mirovatiyê û telîfona nîne. Hemî ew e ka te çi kiriye. Şahid jî şahid gelek şahidê te in. Şahidê ji hemiya meztir Xwedê Teala ne. Ma yekûnu min necwen îlla selase min necwen selasetin îlla huwe rabi'uhum. Wela xemsetin illa huwe sadisuhum wela edna min zalike wela ekser illa huwe ma'ahum eynema kanu thumme yunebbihum bima amilu yevmel qiyame innallahe bikulli şeyin alim. Xwedê li gel me û me dibînit, haş me heye, Hemî tiştên me secilkirî ne. Xwedê Teala hemî tiştî zan gelê bira. Şahidê duê melaîket in. Nîne însanekî illa du melaîketî li gel. Êk yê xêrê ye û başiyê nivêsit û êk jî yê xirabiyê ye. Evê tenê dê li gel mirovî ji wîladê heta mirinê. Roja tu bimirî Xwedê Xwedê Teala înşallah rehmê me hemiya bid. Wextê însan dimirid melaîket deftera wî dite êk hemî tiştê wî nivêsiye û dikite stoyê wî de. Dikite stoyê de wekî Hesen el Basrî Xwedê jê razî dibêje Ya bne Adem basatet leke sehîfetuk Deftera te hatî nivêsînê û yê tiştê tê de nivêsîn û du melaîketê te emîn ew in yê wekîlên nivêsînê. Bêşte mirovî fe'mel maşî tu çi dikî we bike û tu çi dibêjî bêje, tu çi zêde kî û çi kêm kî. Wextê tu mirî deftera te dê te dê te qifilkirin û dê kita stoyê te, tu dê di qebrê xwe de li gel te bit ev deftera heta roja qiyametê. Û Rebbil Alemînî tu yê bişte te bi xwe bi xwe tu bixwîne deftera xwe. Leşê mirovî dê şehdekê ser mirovî dit. Ezmanê me dê axivit, destê me dê axivit, pê me dê axivit. Ayeta Quranê bişt ve qalû lî culûdihim lîma şehidtum aleyna qalû entaqena Allahu ellezî entaqa kulle şey. Dê baş em dê çi kin li vêrê? Bila em her bêjin me nekiriye. Leş dê axivit. Îna carekê pêxember kenî got ez bi şexsekê diken roja qiyametê dibêjit ya Rebî manê tu yî adil î. Min nevêt kes baweriya min kesê nayêt bes min şahid ser xwe bi xwe nefsa xwe dibên. Rebbil Alemîn dê devê wî girit dibêjit ezmanî baxive pî baxive desî baxive. Ya ji vî mirovî ve Xwedê Teala neşêt wî bidite axiftinê parçê leşêt wî. Nuqta dî erdê tu ser te ev cihê henê yê pîroz dê sicdê te û rukûê te hesab kit û êkê heyê ji derve guneha dikit dê li ser wî jî şehdekê dit. Ev erde şahid e ku wextê ayeta Quranê behsê dikit yewmeîzîn tuhaddîsu exbaraha Rebbil Alemînî dê vî erdî jî dit axiftinê û dê şehdekê ser me dit. Ka me kîrê çi kiriye û çi başî kiriye çi xirabî kiriye. Ya ji wê jî meztir ew e tescîl kamil yanî bethekê heçku bêje layfekê heyata te hemî nivêsiye û sura û sewt wextê dibêjit ayeta Quran yewmeîzin yasdurun nasu eştaten liyuraw e'malehum femen ye'mel mithqale zerretin xeyran yera ve men ye'mel mithqale zerretin şerren yera. Ev hemî muşkîla henê hakim û mehkeme û şahid bo kê ne? Bo min û te ne em muttehem in. Em dê çine wêrê. Ev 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 suale û ev ahende hinda mezin hemî bo me ye. Hemî bo min û te ye. Vêje vêt em cewabekê bo wê rojê hazir bikin. Cewab jî vêt rastî bit. Dirawa pê çênabit. Gelek caran mirovî şareza ye bo xwe mihamiyekê bigire an bo ezman xweş e dişêt xelkekê ser de bit an jî haşa direwê dikit eva henê li qiyametê nameşit. Ey însan, ey bisurman, ey ewê te îman bi axretê hebit tu muttehemî. Roja qiyametê fî divê tu cewabekê bo wê rojê hazir kî. Rebbil Alemînê emrê me kirbî Em ebdîniya Xwedê bikin ne ya şeytanî bikin. Em îtaeta Xwedê bikin ne ya hewa nefsê bikin. Ayeta Quran bijt Elem a'ati ileykum ya benî Adem en la ta'budu şeytane innehu lekum aduwwun mubîn. Ebdîniya şeytanî nekin her tiştekî xarî ji îbadetê Xwedê ebdîniya şeytanî ye. Rebbil Alemînî got bî me ve en i'budûnî Hâzâ sirâtun mustaqîm, Ebdîniya Xwedê Teala bikin gelê bisurmana, ji dil ebdêt Xwedê bin û da Rebbil Alemînî me parêze tiş ezaba qebrî wa cehnemê re. Xwedê Teala me thabit kir û mehkeme li kîrê tête kirin, mehkema mehkema me hemiye dê li vî erdî bit, Yewme tubeddelul erdu geyrel erd wessemawatu matwiyatun biyemînih. Roja qiyametê ev erdê henê dê gelek rast bit, wekî qurseka nanî ya spî û alem hemî dê hazir bin. Çi cihê ewêdiyê lê nîne avahiya. Dar û ber û çiya tu lê nîne. Heşra li vî erdî tê te kirin gelê bisurmana. Em hizra xwe di qadiyê tewîdî de bikin. Dê çawa hîsab gel me yê te kirin? Her kesek ji me mubaşereten dê çi di beramberî Rebbil Alemînî sekinit. Wextê gazî dikit filan kes, ew zani behsê wî ye û dê çi me Pêxember dibêjin ma minkum min ehed illa seyukellimuhullahu yewmel qiyame leyse beynehu ve beynehu turcuman feyanzura eymene minhu fela yera illa ma qeddem û hedîsa dirêj e. Tu dê çi beramberî Xwedê Teala sekînî û Rebbil Alemîn dê li gel te axivit. Ne hewce çi tercumane û loxetane. Tu dê cewaba Xwedê Teala dî. Bizane dinyayê de zelam zelam be. Eb dinya Xwedê Teala bike û gunehê te ser terike da tu bizanî dê çawa cewaba Xaliqî dî. Da tu ji wan kesa bî. Hîsab du hîsab e. Îmma hîsabun yesîr an esîr. Yesîr ew e ku Rebbil Alemînî hema dê gunehê mirovî te pêş çavên mirovî destê xwe yanî Rebbil Alemîn bêje te filan rojê te wekira wekira vet bêjin el hîsabun yesîr ev e bo bisurman ye yê xudan îman ye mana wê nîne ku bisurmanek ne yanî bê guneh yê hey guneh bes emelê wî yê salih pitir e gelek îstîxfara kişe gelekê zivirî bes gel hindî jî Rebbil Alemîn bîra wî dê înit. Bes hîsabun esîr ew e, nîne wî mirovekê digihte di vê dereca hîsabî de illa diçit cehnemê. Men hûsîbe uzzib Eva hedîsa pêxember ye silavet Xwedê ser bin. Rebbil alemînî barê me sivik kir. Xwedê Teala rehmê me bid. Wel hîsab me gotî hîsaba me dê ser çê te kirin gelî bira. Hîsab dê ser malê te yê dikirin, ser leşê te ka te çi bi xwe ewêdî kiriye, ser ilm û zanîna te û ser ser emrê te. Pêxember silavet Xwedê ser min hedîsekê dibêjit, La tezûla qedema ebdin hetta yus'ele an arba. Roja qiyametê tu neşê du gava gavê pavjî heta çar siwariş mirovî neyêne kirin. Êkiş wan an umrî fîma afnah. Yê dî jî an şebabî fîma ebla we an malî fîma iktesebe we fîma enfeq û hedîs jî ya di vê mewzûî de. Suala dî dê ser wan nîmetêt Xwedê li gel me kirîn. Xwarin û vexwarin û eyal û sihhet û her tiştekê te hebit. Thumma letus'elunne yewmeizin anin neîm heta wê ava tezî tu vedixwî. Evê siplêt û tiştê hîn û di cewekê germ de zivistanê tu mihtacî germê wan ev hemî nimetê di Xwedê Teala ne. Çavê te û gava te û siheta te û pê te û destê te û her tiştekê te hebit Xwedê Teala dê rojekê bêjte te ka eve te çi de bikarînane bo ebdînî û taeta Xwedê an jî te şukra Xwedê bo van nimeta kiriye an ne. Ji ber hindê Piştîngê dê ser van hereka çavî û ya destî, Inne sem'a wel basara wel fuade kullu ulaike kane anhu mes'ula. Rebbil Alemînê pisyara çavê me kir û destên me kir, pêd me te hizr û tefkîrê dilê me de kir. Ya ve hemî roja qiyametê Rebbil Alemîn dê sekînîn û pisyar kir ka me bi çi de bikarînane Bo başî an xirabiyê, bo ebdîniya Xwedê Teala an jî bo ebdîniya şeytanî. Piştîngê sera îbadet û taet û nivêja, ewwil hîsaba ya îbadet û taetî ser nivêja ne gelî bira. Înne ewwele ma yuhasû bihî yanî dibêjin es-selat, piştîngê dê tiştê dî ên û hîsab ser me tê kirin. Ya ew cihêl, ya ew kes yê heta vê gavê te nivêş nekirî dê çawa pisyar vê cewabê pisyar dî? Vê sualê dê cewab dî? Bo xwe cewabekê hazir ke we illa tobe bike çiku Rebbil Alemîn la mehale êk û êk ji me dê pisyar kit. Ya vê heta vê gavê zikata malê xwe nedit, ya yê rojiya negirit, ya yê mutehawin bi neçite hecê û hem ya ewê tu şêş guneha Xwe parizî û tu xwe neparastî, eve Rebbil Alemîn dê pisyarê ji te kit. Û hiqûqin nas ewil tişt hîsab ser ser kuştinê û xwînê ye. Ya ew kesê hema bi alemê dikujin, bê heq û bê hîsab. Însan li çi erdê bête kuştinê, çi dîn bit, çi cinsiyet bit, çi millet bit û zulm û teadayê bête kuştinê. Rebbil Alemînê ewwel hîsaba ser emel û tiştêt însanî, ser ewê dî teamula wan e, teamula beşerê û beş ser xwînî ye. Ewwel ma yuqda bihî beynen nas yewmel qiyame. Xwedê Teala heqê mezlûma berze nekit û Rebbil Alemîn van mirova roja qiyametê herêk dê bi xwîna xwe ve êt û dê bêjit Ya Rebbî is'el hâzâ fîmâ qetelenî Ka bêje vî bo çi ez kuştim? Rebbil Alemînê dê heqê her kesekî ditê çi ji başiyê bi çi ji xirabiyê. Sualeka dî ser mesûliyetê û emanetê Rebbil Alemînî gele tiştî dikîne dest me de. Eger mala we ker eyala we ker ewîdiya Rebbil Alemîn dibêjtê qîf weqîfûhum înnehum mesûlûn sekinîne wekî hedîsa pêxemberî dibêjt kullukum ra'in we kullukum mesûlun an ra'iyetihî ev e jî şeş heft qismek in. Wextê dibêjit îmam ra'iya piştîngê bab ser eyalî piştîngê jin di nav malê û eyalî de û heta dumayekî heta ew xadim û amil jî Nuqta dî hisab ser wan axifnê ji devê me derdikevin. Innel ebde la yetekellem bil kelime min ridwanillah la yulqa leha balen yerfe'ullahu biha derecat. Tu dê axifneka xêrê bêjî dîwanekê de û Rebbil Alemîn dê wê dereceyekê di te te hesab nekê êk axifneka besît e. Belê însanekê dê axifneka xirab bêjit dê bêbextiyekê bisilmana venit. Dê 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 kit îşaeyekê belav kit û dê îşae fahîşê kit ezmanê wî ezmanê xirabiyê bes şika û şubhata bikit serê xelkê ser dînê wan de û bi xwe nakite xem çi dîwanekê de bi çi televîzyonekê de bi çi bi nivêsînekê bit bêjit la yulqî leha balen belê evê henê jî lê tiştek cehenemê de ser hiqûq û mezalima Pêxember dibêje tu bi sekinî vî xelkî xwe ehlê beheştê naçit beheştê illeh evroke heqê mezlûmî jê bête standinê û yê cehenemê naçit cehenemê illa ew jî kamil heqê xwe werdigirit. Eger ew bîra we bêt hedîsa etedrûne menil muflis kî ya muflis got ya Resûla pêxemberî gotiye ew e gelek mirovekî xirab e xirabiya kirî û Belê nivêj û rojî û hec û îbadet jî yê dikirîn. Roja qiyametê alimek dê bî alim dê ne pêşeyê bişt ya Rebî ka heqê me. Ev ê kuştî û xeberê digotine ya malê we ya xwarî Rebbil Alemîn dê xêrê di vî di te vî ewî dê. Heko xêr nema dê gunehê wan jî te vê. Gelî bira bes dumahîkê min divêt em bîra xwe bînin eva hanê hemiya li pêşeya me. Wellahî nabeyna me û vê dîtinê bes çavniqandin e. Em nizanin vê gavê dêt an jî sibehî an jî rojeka dî. Hatiye hatiye, nêzîk e nêzîk e. Rebbil Alemîn me hişyar kir ji xefletê. Rebbil Alemîn tobê rizqê me bikit. Rebbil Alemîn me hemiya efû aza kit. Rehmê bi sax û miriyên me bit. Hada welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Estağfirullah lî ve lekum ve lisâiril muslimîn. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن الله أمر في كتاب العزيز وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا، ونعوذ بعظمتك أن نختال من تحتنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا واعتدلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا. استغفر الله.